Srangshalo khwai RamchandraghatNi Bisingo Khopjak AgricultureTang Nogo HukberKhlainai rokno Dalbidal MachineBakjakha Ashalo manjakha khwai RamchandraghatNi MLA Ranjit Burmano khobai tekubun adong rok Tiprasa hamkraini bagai haino hai habawa ongkhorka khwai RamchandraghatNi MLA Ranjit Burma abahikino Ashalni MachineBakjakmani jagawa kok sanani thangai MLA Ranjit Burma shaka Tiprasa HukberKhlainai rokni kokno wan shagai shakango soba suru jaga faimani haikino Ashalo Portmobile Agriculture ni soba sobai amsaini HukberKhlainai rokno kainui si quarter tractor machine te kaiji sasi contractor machine bagai zakha hanai abaikino faini shalabo Tiprasa hamkraini kokno wan shagai Dalbidal tang batang nahar naite nahar jagoi bo tongo hani shaka tini जों Portmobile agriculture superintendent of agriculture ni tydurma bai tini chini HukberKhlainai rokno जों tini taisa oro tractor kotor ba sikorno जों oro tini bakjakha gobangma chini HukberKhlainai rok sep manthun kaham sep manthun obono wansukma baino chini agriculture Portmobile ni torte जों uram amteke gobangma tabo bagui tongo tini bo जों 11 ta kotor oro tractor machine bakjakha tai 20 ta chini sikon tractor machine jakha jahate kai buskangni salo chini o Portmobile block ni andaro tongnai HukberKhlainai chini Tripura sarok kaham HukberKhlaimanthun omona naharino mono tinoro bakjakha ketabu borno yafar jana omo sab o machine bakine subsidy tongo subsidy rino borno yafar jakha ang kha khlaio omti khaino Portmobile block ni andaro ebong Ramchandraghat Bidhansabha kendro chini HukberKhlainai rok Tripura sarok tebo sep kaham manthun ajina lama naitugui manthun ajimani bisingtei bini nukhung rok kaham khalkhai tongmanthun oboseng mayo ebong buskangni salo chini oro agriculture superintendent bini chaitongma bai chang tebo riman chini borongno ebo bini chaitongma bai tabuk chang oro kotal chini office bo dutala chang manani thangtongo obo tender ong pai bika 2 koti taka ni tabuk ab tangnani chengka tender complete bai ka tab tangnani chengtong chengnani opai ding sim suru khalai jangnai ke omti haikeino जों truk khayei chini Portmobile ebong Ramchandraghat Bidhansabha kendro o buskangni salobo tebo HukberKhlainai no tebo kaham HukberKhlainai bagai जों manai thani machine rok tebo bagnani chini wansukmani tongo ebong जों bagnai kai ang kha khlaio chini RamchandraghatNi joto HukberKhlainai rok borok khatungtun khawarthun HukberKhlainai kaham HukberKhlainai bisingtei bini nukhung kaham ungoi जों sasangoi bosathun omono chongnai Ashalo abahai soba so mare HukberKhlainai rokni bisingo nukjakha khatongmung te tongthokmung khwaini shimi biplomni kok thum chini Khorang